16 енлӗ тӗрлӗ программӑпа 7000 ытла ача дистанци мелӗпе ӑс пухнӑ. «Эткер» центр Чӑваш Енри пултаруллӑ ачасене тупса палӑртас, аталантарас енӗпе ӗҫлет. Кунта паян ҫӗнӗ лабораторисем хута ячӗҫ. Кашни ача хӑй мӗнпе кӑсӑкланнине тупма пултарать – ҫӑлтӑрсем тӗпчеме, роботсем пуҫтарма, 3D мелпе макет хатӗрлеме тата ытти те. Реконструкци хыҫҫӑн уҫӑлнӑ 3 лабораторире вӗр ҫӗнӗ оборудовани. Ачасен талантне уҫса аталантарма пур майсем те туса панӑ. Хӑйсен ӑсне аслисемпе тӗрӗслесе пӑхма шутларӗҫ. Сӑмахран, шӑллӑ урапасене пуҫтарасси. Тӗрӗс пухсан вӗсем пӗр вӑхӑтра ҫаврӑнаҫҫӗ. Хамӑр валли палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, ҫакӑнта эпир компетенци центрӗ тумалла. Компетенци центрӗ ҫак питӗ талантлӑ, хӑйсене аталантарма пултаракан ачасене, Чӑваш Республикинчи тӗрлӗ вырӑнсенче пурӑнакан ачасене пурнӑҫа, хӑйсен шухӑшӗсене, ӗмӗчӗсене кӗртсе пама пултаракан центр пулмалла пӗрремӗш. Иккӗмӗш, паллах, ҫак енӗпе ӗҫлекен тӗрлӗ педагогсене те хатӗрлеме ҫакӑнтах палӑртса хунӑ. Ӗҫе йӗркелеме, пурнӑҫа кӗртме республикӑри предприятисен, аслӑ шкулсен, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Игорь Зверев.